An·tangna chakgipa manderangni dakchakanichi re·baenggipa 2023 election-o chena gita ka·dongsoenga. South West Garo Hills ajo Meghalaya a·dokni bilsi 50 gapaniko maniani somoio neng·nikanirangko chakronga. Assam a·doko sakbonga manderangko duplicate tangka baksa rim·na gita man·engaha. Jammu aro Kashmirni tunnel ge·sao saksku manderang a·a rorong dapanio jachange dongna gita nangtokengainba aganenga. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·al salgnigipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia koboraniko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knaengskana. Meghalaya a·doko Congress dol, Ampareen Lyngdoh aro gipin sakbonga MLA-rangko ra·galgenchim ong·oba ua re·baenggipa 2023 bilsini assembly election-ode an·tangna chakgipa manderangni dakchakanichi chegipa ong·taina gita ka·dongsoengainba Sukrobar salni bako East Shillongni MLA ong·enggipa Ampareen Lyngdoh mijal salni bako kobor ra·timgipa manderang baksa agangrikani somoio an·tangni ka·donganirangko parakataha. Meghalaya a·doko Congress dolni be·gruanio jak donggipa manderangni giminba ua mamingkoba agana gita jechakaha. Sak 12 MLA-rangni All India Trinamool Congress, AITC-ona katangani ja·manoba chinga a·doko Congress dolko namdapatna gitasa ka·dongsoengachim. Ia sak 12 MLA-rang katangani ja·manoba Congress dolo bak dake kam ka·anikosa chinga nikna man·ska inenba Lyngdoh kobor ra·timgipa manderang baksa agangrikani somoio mijal salni bako aganengaha. Ianike bak dake kamrangko ka·na gita nangani a·selosa uamangni Congress dol da·o chu·gimikan be·gruna nango ga·akskaha. Congress dolni gimin matnange agana jechakatchikengan, mainigimin ua Congress dolni gimin betbete rokkugen inenba Congress doloniko ra·gala man·gipa MLA mijal salni bako talate agananirangko rakskaha. Maina da·o ua Congress doloba ong·jaha aro an·tang gipin party-rangoba napgen ine agananirangkoba niksona man·jaenga. Congress dol an·tangan an·tangtangna biapko tarichina indide, angade Congress MLA ong·gen term-rangko matchotatgen inenba Lyngdoh parakataha. Uko anga aro gipin MLA-rangko bilsi 3 atana Congress doloniko ra·galanira, uko Congress doloni susajachina gita nangnikanirangko mesokanisa ong·aha inenba Lyngdoh iani bidingo talatanirangko on·aha. Na·simang niatpilgenchim ong·ode nikatna gita man·enga. 2008 bilsio uni susaengani somoio Congress dol una ticket-rangko on·na jechakachim inenba Lyngdoh iani bidingoba talate agananirangko rakaha. Uko Congress doloniko ra·galanichi re·baenggipa 2023 bilsini assembly election-o uni susaanirangko Congress dol champengna man·jawa inenba Lyngdoh iani bidingoba parakataha. Maina ua independent candidate ong·enba susana gita cholrangkoba man·skagen. Ua da·o Congress doloni ra·galako man·enba Congress dolo chakatna man·jagenchim ong·oba una maming neng·nikanirang dongja inenba ua an·tangan talate agananirangko rakaha. Ianike ong·skengan uni segipade da·o National People Party, MDA sorkariko chalenggipa dilgiparang baksa bakrimenba kamrangko ka·skengachim. Aro re·baenggipa sal somairangoba uare National People Party baksan kamrangko ka·na gita parakataha. Naldikbat National People Party-o Ampareen Lyngdoh napangama napangjawa, iani bidingode talatna gita man·kuja ineba, segipaan National People Party-o napangahani gimin, ua an·tangba napangnaba dongaha inenba, manderangni jingbingmanirangko knasona man·skenga. Minggipin koborrangko knaengkuna, madanggimin Bristibar attamni bako mikkarang jim·e wangani baksana balwaba tal·akangani a·selo, Ampatio Meghalaya a·dokni bilsi 50 gapanirangko manina gita tarisamsogiparang dingtang dingtang stage pandal aro dingtang dingtang dakgipa store room-rangba nosto ong·atako man·na nangaha inenba koboro itanirangko niksona man·enga. Iani gimin Sukrobar salni bako manina manchisogimin program-ko dontongatchengna nanga inenba South West Garo Hills aljani Commissioner S K Marak mijal salni bako kobor ra·timgipa manderangna seachi parakataha. Ianike ong·skengan uiatanirangko on·angaha aro gital dake uiatanirangko on·atkuja skalna da·odipat ia program-ko dontongatchengna nangnikenga inenba South West Garo Hills aljani Deputy Commissioner mijal salni bako aganangaha. Ia somairango salantian balwa mikka dakanirangko an·ching nikna man·enga. Iani gimin an·ching je program-rangko ong·atna gita manchiachim, iako da·odipat balwa dakanirangko niktaina kenchaksoengani gimin dontongatenga inenba aganangaha. Garo Hills-ni dingtang dingtang bakrangon salni bakoba aro walni bakoba namen mikka balwa dakanirangko nikna man·enga. Mongsongbate attamni bako mikka balwa dakanirangko chagrongna nangbatenga. Ianike mikka balwa dakanio bang·a gamjinrangan nosto ong·atako man·rongengani gimin simsaksona gita nangenga inenba aganangaha. South West Garo Hills aljaoba Meghalaya a·dokni bilsi 50 gapaniko Sukrobar salni bako manina gita dingtangmancha program-rangko tarisamsoman·achim. Indiba rasong gribee Bristibar attamni bakon mikka balwa tal·akanichi ia biapo tarisogimin stage pandal aro dingtang dingtang kamrangko ka·songgiminrang nosto ong·atako man·tokna nangaha. Ia nosto ong·atanio bang·a noksan ong·atako man·na nangaha inenba kobor ge·etanirangko niksona man·enga. Minggipin koborrangko knaengkuna. Sakbonga namgijagipa manderangko mejal salni bako Mangaldoi songjimaniko rim·na man·engaha. Je manderangan niamgri dakenba tangka duplicate-rangko dingtang dingtang bakrango gipatna gita jotton ka·engachim. Koborna ge·etani gitade ia manderang Assam a·dokni dingtang dingtang bakrangona ia dake tangka duplicate-rangko ra·baenba badingna jotton ka·enga inenba aganengaha. Dos dakgipa ba rim·a man·gipa manderangni koborna ge·etani gitade uamangni namgija kamrangko uamang dingtang dingtang bakrangona jekai Meghalaya, Assam aro dingtang dingtang a·dokrangona gipatna jotton ka·enga inenba uamang an·tangtangan parakataha. Ia sakbonga manderangoniko gari bolsaoniko lak 15 duplicate tangka paisarangko 500 note-rangko bang·en man·engaha. Aro baditana kingking ia manderang ia tangka paisarangko tariengachim iani bidingoba sing·sandianirangko rakani somoi uamang da·o dipet chinga an·tangtangde tangka paisarangko tarija ineba badinggiparangonikosa ba ma·sigija manderangonikosa chinga ra·baskaenga inenba u·itanirangko on·engaha. Ianigipa koborna u·itanirangko niksona man·enga. Sakgni Home Guard jawan ba sipai dolrang Ibrahim Ali aro Surjur Ali uamang gari bolsako Mangaldoi gita batsotonganirangko niksona man·engachim. Jean uamangni parakatani gitade, ia namen uamangna chanchichipanio ga·akaha. Ia gariko chanchichipaniosa uamang dontongatna gita jotton ka·achim indiba uamang Mangaldoi gita iako ta·rakpretange salpretange katangaha inenba u·itanirangko on·engaha. Indiba ja·mano ia gariko Karim Chowk biaponiko neng·takatenba rim·na man·ska, jeon sakbri manderang gadoachim inenba police officer-rang u·iataha. Ia gariko neng·takate sandiani somoi uamang lak 15 mancha duplicate tangka paisarangko ia manderangoniko gari gate ra·angani somoio nikna man·engaha. Bang·bata manderangan ia indake duplicate tangka paisarangkode walni bakosa songre batrongaba ra·bite songrea inenba uamang ma·sina man·aha. Koborna u·iatani gitade ia tangka paisarangko uamang dingtang dingtang kam ka·ramona re·angenba manderangna tangkarangko on·ani somoio uamangna 500, 1000, 2000 dakenba on·chapronga inenba uamang an·tangtangan parakataha. Ia dake duplicate tangka paisarangko bon·atna chinga jotton ka·enga aro Assam a·doko ia dake niamgri kam ka·anirangko na·simang knagenchim ong·ode, chinga bakan u·iatbo uamangni kosako chinga ja·kurangko de·e uamangko patok noko chipatna jotton ka·gen aro je manderangan ia namgija kamrango jak dongachim uamangkoba rim·na jotton ka·gen inenba Assam a·dokni GP Singh parakataha. Minggipin koborrangko nikskenga. Minggipin koborrangko knaengkuna. Jammu aro Kashmirni damsa biapo je biapon tunnel gitalko tariengachim, ia biapo saksku kam ka·enggipa manderang ia a·ningo aro ronganio jachange dongna gita nangtokenga. Ia manderangni janggina da·o kenchakanirang ong·katenga inenba naljokatgipa manderang mejal salni bako parakataha. Ia biapo ia saksku manderang kamrangko ka·engachim aro ia somoio tanggitik ia biapo kam ka·engmiting somoiosa ning·achi a dal·gipa ba rong·terang rorongna a·bachengaha inenba nikgipa manderang kobor u·itanirangko on·engaha. Ia manderangko naljokatna da·o a·chakrangko rimite kamrangko ka·enga aro uamangko naljokatnaba ra·ongkatna gita jotton ka·enga inenba aganengaha. Indiba uamang badia biapochim iani bidingo chinga ma·sina gita man·kujaenga. Maina uamang baksa agangrikna gita man·ani maming cholrang dongjaenga inenba aganengaha. Koborna u·iatani gitade, ia dake tunnel-rangoba a·kol ning·rango kam ka·ani somoio namedake simsakna nangchongmota, aro ia biapo machine-rangba dongachim inenba u·itanirangko on·engaha. Ia biapo machine-rang donggiparang bang·a nosto ong·atako man·tokaha, jekon da·o jakkalna gita cholrangko man·jaenga. Ia rong·te dal·dalgipa rorongani somoio bang·a garirangan nosto ong·atako man·aha, aro machine-san ong·agija, dingtang dingtang ia biapo jakkalna nangenggipa kamrangba, ba machine-rangni dingtang dingtang dakgipa kolrangba nosto ong·atako man·tokna nango ga·akaha. Ia obostako da·o dingtang dingtang NDRF-ni officer-rangna parakataha, aro uamang re·bae dakchakanirangko on·na gita parakatenga inenba aganengaha. Skanggipa ia biapo kam ka·enggipa sakgittam manderangko naljokatna man·aha, uamangko da·ode sana bananirangko on·enga. Indiba saksa mandekode ia biapo sigimin manggisikosa nikna man·aiaha, je mandean kam ka·paenggipa ong·achim inenba aganengaha. Da·salni gnigipa koborrangko knatimsochakani bilak mitela. Adita somoina skasa na·simangna skanggipa koborrangko ia channel parakatmanaha. Nangnigichim na·simang skanggipa koborrangko ia channel-onikon knae ra·na gita man·aigen. Bilak mitela.